and welcome to another vlog. This is my channel Fern's Life and I'm so happy if you all are joining me today. आज है संडे का दिन एंड हर संडे की तरह ये संडे भी मेरे हस्बैंड कुछ स्पेशल खाना बनाने वाले हैं. सो आगे के वीडियो पे आई एम गोइंग टू शो यू व्हाट्स गोइंग टू बी प्रिपेयर्ड टुडे. आई एम वेरी एक्साइटेड. मैं आपको अभी फिलहाल बता ही देती हूँ कि क्या प्लान हुआ है सो दैट यू विल नो व्हाट यू आर एक्सपेक्टिंग. सो आज बनने वाला है चिकन टिक्का बिरयानी along with a very lovely sweet dish जो अभी के सीजन में भी आता है, the fruit of the season which is mango. तो हस्बैंड कुछ आई गेस मैंगो फिरनी या मैंगो कस्टर्ड, आई एम नॉट श्योर, बट ऐसा ही कुछ बनाने वाले. सो दैट्स गोइंग टू बी कुक्ड फॉर टुडे एंड आई एम वेरी एक्साइटेड. इनफैक्ट मतलब हर संडे दिस इज हाउ इट इज. हर संडे को ये एक्साइटमेंट रहता है, ये वेर he cooks something and I'm just waiting to relish it. And वही हमारी खुशी है. We are very happy that every Sunday we get to eat such good delicacies made by him. So which is why I like to capture how he is making it and I want to also share it with all of you. I'm very very happy that all of you saw the weekend vlog that I had shared previously about my Saturday and Sunday, and a lot of you commented, a lot of you shared your love, so I was very very happy to read all your comments and thank you so much for supporting me. So please stay tuned to see today's special recipe. अब वो गए हैं कुकी को बाहर घुमाने. सोफी had gone to take कुकी out for a walk but कुकी ने इतने जोर से उसको रिटर्न घर पे खींचा बिकॉज शी वॉन्टेड ईदर वन ऑफ अस, मी और माई हस्बैंड. एंड मेरे से अब होता नहीं है. आई एम नॉट स्टेपिंग आउटडोर्स. आई एम completely restricting myself because I'm not able to move around a lot. I'm bringing to you what I can, so I hope you like whatever you see and stay tuned to watch the rest of the video. चलिए मैं आपको दिखाती हूँ बिरयानी की तैयारी कैसे शुरू हुई. सो द फर्स्ट थिंग इज़ टू मैरिनेट द चिकन. फॉर दैट यू रिक्वायर 3 tablespoons ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट टू अराउंड 1 kilo ऑफ चिकन. उसमें यू ऑल्सो ऐड कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, इससे अच्छा कलर आता है चिकन में. देन यू ऐड अ लिटिल सॉल्ट डिपेंडिंग ऑन योर टेस्ट. आफ्टर दैट यू ऐड गरम मसाला पाउडर. You also need dahi, juice of half a lemon, and oil, around 1 to 2 tablespoons oil, and then you mix it all very well with the chicken, and then you need to keep it aside for some time, 15-20 minutes, or if more than that then well and good. This is how the chicken looks like आफ्टर गेटिंग मैरिनेटेड. नाइस रेड कलर. बिरयानी के लिए हमें ये सारे चीज़ों की फ़िलहाल ज़रूरत है. तो अगर आप देखोगे ये होल स्पाइसेस जिसमें जावित्री, इलायची, बड़ी इलायची, लवंग और दालचीनी. यहाँ पे कुछ पाउडर्ड मसालेज है जो कि है रेड चिली पाउडर, बिरयानी मसाला और हल्दी, थोड़ा सा दही, चॉप्ड अनियंस, टमाटोज़ और चिलीज़, और कोथमीर एंड पुदीना. सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गए. तो साथ ही साथ हम ये जो चिकन मैरिनेट हुआ था इसको फ्राई कर रहे हैं. तो अगर आप यहाँ देखोगे चिकन को बारी बारी करके मेरे हस्बैंड जो है वो फ्राई करके साइड में रख देंगे क्योंकि हम चिकन टिक्का बिरयानी बना रहे हैं. तो इसलिए ये चिकन के पीसेस को फ्राई करना बहुत ज़रूरी है. इसको ना हमें पलटना है अच्छे से ताकि इट गेट्स दोज नाइस ब्राउन मार्क्स. Come on Cookie, we have to go for a bath. हमने सोचा कुकी को भी आज बाती बाती करते हैं. सो दीज आर हर बेदिंग एसेंशियल्स विच वी रिक्वायर. एंड ये देखो मैडम इज गेटिंग अ नाइस रब हॉट वाटर में. देयर शी इज ऑल फ्रेश एंड क्लीन. तो अब बनाएंगे हम टिक्का मसाला. उसके लिए वी रिक्वायर अ पैन, अ डीप कढ़ाई पैन.
जिसमें वी नीडेड ऑयल एंड वी एडेड द होल स्पाइसेस. ऑयल की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा लेना है बिकॉज वी आर गोइंग टू फ्राई द अनियंस. लाइक वी नीड टू मेक द अनियंस ब्राउन. सो यू ऐड द अनियंस एंड फ्राई इट वेल. At the same time, these are the spices that we require for the rice. So we are also going to keep rice to boil on the side burner. So for the rice, we require those whole spices. We add that to a dish with water, and then you also squeeze half a lemon. At the same time, if you see the onions have got nice and brown, we also added ginger garlic paste here. Now we will add the tomatoes and we have to cook the tomatoes till it gets soft. So while the tomatoes are cooking, I thought I'll quickly show you what Cookie is doing here. She seems to be in a nice and playful mood. तो मैंने सोचा फटाफट आपको दिखा दूँ how Cookie is enjoying herself alone. Chalo, we'll move on to the chicken tikka masala. So here the tomatoes are nicely cooked. We added the powdered spices, salt, and this is how it looks. Now what we will do is, once the masalas are cooked, we will be adding curd. And when we add curd, we have to keep the flame off. So after adding curd, we give it a nice stir. And we let the curd, the masalas cook together till the time the oil releases. This is how it will look. And out here, the chicken tikka masala, the gravy is ready. Now what we will do is, all the chicken pieces that we fried, we are going to add coal to it so that it gets that nice tandoor flavor. And this is the rice. The rice is also cooked. We've kept it aside for drying. Now is the time where we layer the biryani. So in a deep dish, we add our one layer of rice. Then we add the tikka gravy. Then we add the chicken piece. While the biryani is cooking on low flame for 5-10 minutes, मैंने सोचा I'll spend some nice cozy time with little Cookie girl. चलिए अब बनाते हैं मैंगो फिरनी. सो फॉर दैट वी रिक्वायर्ड मिल्क अराउंड 1.5 लीटर दैट्स गेटिंग बॉइल्ड. एट द सेम टाइम वी आर ऑल्सो कटिंग मैंगो पीसेस एंड विल बी मेकिंग अ पेस्ट आउट ऑफ दिस. सो सिंपल, कुछ नहीं ऐड करना है, बस मैंगो एंड ग्राइंड इट. हाँ, इलायची की खुशबू. किस किस को पसंद है इलायची की खुशबू, मुझे बताना. वैसे अभी डिज़र्ट की तैयारी हो रही है और उसी के लिए ये इलायची कूटे जा रहे हैं. Okay, now that the milk is boiled, we also need to add rice. So this was around 5 to 6 tablespoons of rice that we had soaked in water. बस उसको पानी फेंक के we just add the rice in the milk and let it all boil together. At this point, we have also added the mango paste as well as the sugar. So all of it needs to be whisked well and boiled and reduced. And this is how it finally looks. It's all done. चिकन टिक्का बिरयानी अब रेडी है. फटाफट आपको दिखाती हूँ कैसे दिख रहा है. ये देखो, सारे लेयर्स भी अच्छे से दिख रहे हैं. हाँ, क्या खुशबू है. बहुत अच्छा लग रहा है सोना. लंच खा के हो गया अभी. The chicken tikka biryani was so amazing, so delicious. I never tasted chicken tikka biryani ever. Like I generally always tried chicken dum biryani and that's the kind of biryani we've also always made and eaten. But आज का जो बिरयानी था, I'm telling you, the taste, the flavor was so different and I loved it. Sophie, you like the chicken tikka biryani? Yes.
Even Sophie loved it. We are so happy. We had stomach full. And mango firni बना है for dessert, but वो set होने के लिए फ्रिज में रखा हुआ है. So in the later part of the video I will show it to you. Maybe शाम का एक clip में add करके आपको बताऊंगी कैसे दिखता है वो किस तरीके से बना हुआ है. So it is now in the refrigerator to set. और बस अभी ये दोपहर को we are just planning to watch a movie on Netflix. So we just saw a trailer of the movie Love and Monsters. So we want to watch that. We thought we'll quickly let you know how the biryani turned out, and then we will watch the movie. And after that, in the evening, we're going to have mango firni. I'm going to show you how it's turned out. It looks good, and we've kept it to set. But in the evening, we're going to show you the final look. So please watch the rest of the video. This is what Sophie has written and put on the fridge. Don't touch. Why she's done that, I'm going to quickly show you. We've got all the firni kept. And that is the reason why she's specifically saying, don't touch. This is us getting all cozy and enjoying our afternoon Sunday movie. And let me also tell you that this movie was very, very good. I would highly recommend you watch it with your family. It was a super enjoyable experience. And here's the mango firni, all set and ready. वैसे तो my husband garnished it with mango slices, but I just showed it to you the way it was. And that's how our Sunday was. We had good food. We had good family time. I'm playing with Cookie now. And I think these are the moments that we look forward to cherish. Having cozy family time, and that's all that matters. I also use this time to edit and upload my curly hair routine video. So if you've not checked that, please do check it out. This is my Sunday for all of you. I hope you liked what you watched. We had a good time spending it with family. And these are the moments we look forward to. So thank you all.